Kacheke cha Mbunda nange njia Kashembe ahatuna kukatuka muguli mwaesela kuya kuje kumushuwa aba bamuna kumona makisi banambe ngwetu matotola bengi bana kutundaho ni mushwata tukandeka muchilika ngwetu bana shitukila kuno kukashembe makisi matotola bengi bana shitukila kuno kukashembe ahatuna kukatuka honi kuli mwaesela mamono bana kuima na imana muje kubaka wino mungila mangalave bakobele mutapalo Ikamone binene baba Mbunda Wakati wa Mbunda boshe tuyeni tukamone kucheke cha Mbunda Keti tusale tuyeni tukamone matotola Moku tubagibuka matotola bakakala Wamata baliale tuyeni tukungule mbunga yetu Tupasingi mikeni mimine wetu Amwene mbandu amwene ngimbu amwene chiengele amwene kandala amwene kathimba nababa mwene kathabi amwene kandombwe amwene mundu amwene lindeo amwene namulimbwa amwene chikufele amwene chiengele njia kucheke cha Mbunda kucheke cha Mbunda Ikamone bimene baba Mbunda kucheke cha Mbunda uno mwaka kucheke cha Mbunda ni bana betu bakochele bana bakamone kucheke cha Mbunda eyo mwana bakamone bimene baba Mbunda kukakala banu keti kweho twendela hano hakatongo mumuna mono bana basikola kukala mu maklasi chinashupu nambe chinakaluwa mwamono kubwahelela bana bwahelela kumona matotola bengi bana shitukila kuno kashembe mungila mutuli tunakuya kumshua ahatweta mutauni ya Mungu ahatuli hano hasikola ya katongo ngwe muje muna limwe namo bana basikola bana hono kukala mu maklasi maticha boshe bana mono bajaloka kulongesa balongisi na bake bana mono senga kungila muke muna kumona hano tuli hakatongo onto akanduka hanunda tuyeni keti tusale tuyeni tulikungule tuwaboshe tuyeni muje kumushuwa kuje kuli mwene chiengele ukakabi miene bakuliseza uje mwene mbandu wakuje kuangola kulumbala na ike kwa kakala na uje mwene ngimbu na ike kwa kakala uje waku angola kuje kunenga na mwene kandala uje waku mavumbu na ike kwa kakala na mwene kathimba uje wakuje ukalumange ukaoma na ike kwa kakala na mwene kathabi uje wakuje kulukute bakwetu na ike kwa kakala tuyeni tukamumone na mwene kandombwe uje wakulumbuzi kulukulu na ike kwa kakala na mwene mundu uje wakuliumba kukalabo na ike kwa kakala bakwetu tuyeni tukamumone na mwene lindeo uje wakuje kuchamemba kukalabo boshe kwa kakala bakwetu tuyeni tukabamone na mwene na mwene uje wakuzikongo na ike kwa kakala bakwetu tuyeni tukamumone na mwene chikufele manyinga ukabombo bakwetu kwa kakala tuyeni tukamumone na uje mwene chiengele wa mchimbaji uje wakuje kukayomba ukabombo na ike bakwetu kwa kakala tuyeni tukamumone bakwetu tuyeni mbunga yoshe tulikungeni tuyeni kuje kumushuwa mwani kukakala nyuma vya bibwa kukakala kulya kukina kulithamba mwani kukakala matotola ketishea tuyeni bakwetu chikandelela change chakama chiyakulya aba bantu amabetu balira kukakulanise mwaje bitakuja kutwala hela bamwata bamvanga lyale
na bakwabo ba makoli mande bashakamana na badushefu mbandu kunjimibala bamwata basikiste kunjimibala neni kunjibala no mwebo wa mubwa ike babenya ngwendi black shine tengazi kakuleni mbunda mwitwale helu beka bahi ababene bakwenje Chakidi Heizi Yamuje Oblo. It's another one Zit Fire Entertainment Production. Yamuje Avingoma. Check his stars. Oblo. Ya cheke champu kuwaelela chakama hatuna hete honi hamongu main station nambe hano hasikola ya mulambwa matotola banakala kotimbu ya indende muje mkuwimako mungila olojo tuchili mungila muna kumona banu boshe bana kulisamba kuwahelela banamono matotola tunakuya kuja kumshua kunganda mangana kukakela chilika na meme chilika chechitu sana ngo tucheke ceremony tuli mungila tunahete hano hamulamba nambe ha station hamuna kumona banu bana kubwahelela kumona matotola babengi kuja tunakuya kuchisemwa tuyeni tubaboshe Okotu bambunda boshe tuyeni tukamone mucheke cha mbunda keti tusale tuyeni tukamone matotola bambo tubazibu kama matotola batakala kamata baliale kyo tungule bunga hivi kamene bandu kamene ngimbu kamene chiengele tunahete banu boshe bamuna kumona banatumba makubanda mena matotola na bakewe bana kusikumuka oba basikumuko ho matotola kumona honi balimone na mwene nambe beje honi mukukombelea omumba manesako bakombelea ambaho ni bakwane nsimbu na nzili ya kukobela munzango muchisemwa chetu kuchasi wa kukobela makisi nambe matotola munzango kujeneka kumona kwamba tali sesa kuija kuno kuli mwene
kwa kwamba talisesa kukombelea mumba manesa kukombelea mbahoni mapwena nvili ije itunda kuchisemi chetu mwene wetu mwamanesa kuvakombelea na kuvasununa kuvahanali sesa linga imene honi vikovele na kutwa tuputukave chino chingwezi mutu manesa kukombelea mwane vikevyo vilingiwa hano oyo munakumona vaje vakakwimba okumatotola ava vanu vanabwahelela uno mwaka 2016 cheke chilika cha cheke cha mbunda na vaje vana kutuziva neni munakumona mwane kuno kucheke cha mbunda ahatuli munganda kuje kuvaneza matotola pakukombelea kusunu na chilika chetu mangana chiputuke honi kuputuka lelo no hatukamane sula lya sunda.
wachukukwe. Ikeye kamutonga. Makete abachukukulika. Oh. Keka mutonga. Nini naliki. Uunike uliishi. Muka muda ane kumuliwa kutoa. Ikeyeni. Owe. Makestambe mumi. Benjomi. Kulia benya babenyuni. Mukolono. Wamakete mukolono wamoni. Oka. Lakini wote. Lakini kataiko kete kutumbezali nino. Lakini ngote umetuzili. Kazi kesi la bunda.